KNI-mi pisortaanerusimasoq arnanut arfinilinnut nikanarsaalluni tiinganiartarsimasutut qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni eqqartuussaareersorlu suliffeqarfinni Namminersorlutik Oqartussani pigineqartuni taama pisoqartarsimanera akuersaarneqarsinnaannginnerarlugu Inatsisartuni partiit assigiinngitsut qisuariaateqarput. Akuerineqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq. Taamatut kinguaassiuutitigut kannguttaattuliortarsimanerit akuersaarsinnaanngilluinnarpagut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siullermi aamma allanik takutitassaqassalluta. Ilaatigut Nunatta Isiginnaagassiani assigiinngitsuni saqqumilaartinneqarnera pillugu Qanoruup naalernerani sammisaqassalluta, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kulusummut Kulusummiillu Air Greenlandip timmisartuussisarnerisa kinguaattoortarnerat inuusuttuaqqat isikkamik arsaallutik Tasiilamut pissartanngorniuteqataasut sapaatip akunnerata siuliani misigisaqarfigingaatsiarpaat. Ilaatigummi sapaatip akunnera ataaseq kinguaattoortoqarpoq. Kisimiinngillallu. Piffissamimi kingullermi Kulusummut Kulusummiillu timmisartuussinissani 38-usuni 30 kinguaattoorfiusimapput. Tassa timmisartuussinissat kinguartinneqartariaqarsimallutik. Nunatta kitaaniit Kulusummut Kulusummiillu kitaanut Air Greenlandip timmisartuussisarneri kinguaattoorfiusarnerat timmisartortitseqatigiiffimmiit kisitsisit tamanna takutippaat. Sila teknikkiluunniit kinguaattoortoqarnerani pissutaasartut Air Greenlandimit allakkatigut akissutigineqarpoq. Sermerneraangallu mittarfeqarfimmi Kulusummi timmisartunut sermiaateqannginnera kinguaattoornerit amerlanerannut Air Greenlandimit ilanngullugu aamma tunngavilersuutigineqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Sammisamiiginnassaagut. Kulusummut Kulusummiillu kitaanut Air Greenlandip timmisartuussineri timmisartuussinernut allanut sanilliullugit kinguaattoorfiunerusarnerat maluginiarsimallugu Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani ilaasortaq Tasiilameersoq Justus Hansen oqarpoq. Tamannalu politikkikkut suliniarnermini kinguarsaataasartoq nassuiaatigaa. Sila ajunngikkaluaraangalluunniit timmisartuussinissat kinguaqattaartartut taanna aamma oqarpoq. Timmisartuut kiivartarsimavaat. Inatsisartunut ilaasortaasimasoq massakkullu Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Demokraatineersoq Justus Hansen Tasiilamiit Nuummut ataatsimiigiaraangami ukiumut aqqummi uani angalasaqattaartariaqartarpoq. Det er mellem 10 til 15 gange om året. Ukiumut quliniit 15-it tungaanuusarpoq. Taamanili qineqqusaarmata. Kinguaattooqattaartarsimavorlu. Den her vinterperiode, der har jeg oplevet fire til fem aflysninger. Ukioq manna sisamariarlunga tallimariarlunga kinguaattooreerpunga, kinguaattoornerit ullut katillugit qaammammik sivisussuseqarput. Tamannalu politikkikkut suliniarnermini kinguarsaataasartoq Justus Hansen oqarpoq. Bliver meget, meget svært som politiker og Politikeriulluni politikkikkut suliassanik aallussiniarneq ajornakusoortorujussuuvoq, ingammik kinguaattoornerit pissutaallutik, pitsaanerpaajuvormi Nuummi najuulluni ataatsimeeqataanissaq. Attaveqaatit kipisaqattaartarmata oqarasuaatikkut Tunumiit ataatsimeeqataaniartarneq ajornakusoortarsimavoq. Jeg har oplevet flere gange faktisk at holde møder ind over telefonen, og med den satellitforbindelse der. Oqarasuaatikkut ataatsimeeqataasarninni satellitsikkut attaveeruttarnera amerlasooriaqqalunga misigisarsimavara. Kommunalbestyrelsi nalunaaquttap akunneri arfineq-pingasut ilaannikkooriarluni ataatsimiissinnaasarpoq. Taamaattumik peqataaniarneq ajornakusoortorujussuusinnaasarpoq. Taamaammat pitsaanerpaavoq nammineq najuulluni kommunalbestyrelsimi ataatsimeeqataanissaq aamma ataatsimiititaliat ataatsimiinnerini. Sila pissutaalluni timmisartuussinissamik taamaatitsiinnartoqartarnera Justus Hansenip upperiuminaatsippai. Vi kan se ud af vinduet, vi kan også se på internettet, vi kan se vejrudsigterne. Igalaakkut takusinnaasarparput, internetsikkut takusinnaasarparput, Kulusummut mittoqarsinnaallunilu Kulusummiillu aallartoqarsinnaaneranut sila ajunngivissoq. Taamaammat kingulliunneqarluinnartutut misigisinnaasarpugut, tassuunakkullu Air Greenland iluaalliutigisarparput. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Angut 60-inik ukiulik Nuummi Nuukullammi sanaartorfimmi sulitilluni tallimanngormat ajunaarpoq. Ajutoorneq politiinut tallimanngornermi ualikkut pingasut qeqqata missaani nalunaarutigineqarpoq. Politiini pigaartoq Julia Sinderovich KNR-imut taama oqarpoq. Angut Dronning Ingridip napparsimavissuanut apuunneqarnerata kingorna toqusimasutut nalunaarutigineqarpoq. Aamma qanigisaasut kalerrinneqarsimasut politiit ilisimatitsissutigaat. Angut sanaartorfimmi uani sulitilluni nakkarpoq. Ajutoornerullu kingorna angutip ajunaartup suleqataanut ikiuisussanik upalungaarsimasuutitanik pilersitsisoqarpoq. Ajutoortoqarneranut atatillugu sullivinnik nakkutilliisoqarfik politiillu sulinermi isumannaallisaanermut maleruaqqusat malinneqarsimanersut maanna misissuipput. Tasiilami Alivarpimmi pisortaq Jørgen Holbæk misissuisoqarnerani suliunnaarsitaagallarpoq. Atuarfimmi ilinniartitsisut sinniisuat KNR-imut taama ilisimatitsivoq. Tasiilami Alivarpimmi pisortap suliunnaarsinneqarallarneranut tunngatillugu Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfeqarnermut ingerlatsivimmit KNR-imiit uppernarsartinniaraluarparput. Inunnut ataasiakkaanut oqaaseqarsinnaanatik taakku ilisimatitsipput. Taamaammallu uppernarsaasinnaanatik. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut qulit aggustimiilli atorfimminniit soraarnikuupput. Atuarfimmi ilinniartitsisuusimasut arlaqartut KNR-imiit oqaluuppagut. Taakku atuarfimmi aqutsisunik suleqateqarniartarnermikkut ajornartorsiuteqarlutik soraarlutik oqaluttuarput. Jørgen Holbæk Tasiilami Alivarpimmi marloriarluni atorfeqarpoq. 2006-imiit 2014-imut kiisalu 2020 aasaanerani atorfimmut uteqqilluni. Taavalu qulequtarisatsinnut. KNI-mi pisortaanerusimasoq arnanut arfinilinnut nikanarsaalluni tiinganiartarsimasutut qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni eqqartuussaareersorlu suliffeqarfinni namminersorlutik oqartussani pigineqartuni taama pisoqartarsimanera akuersaarneqarsinnaannginnerarlugu Inatsisartuni partiit assigiinngitsut qisuariaateqarput. Akuerineqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq. Aamma taamatut pisoqaqqinnginnissaa suna tamaat aqqutigalugu suliarineqartariaqarpoq. Suliffeqarfinni isaasalerlugu inuiaqatigiit pigisaanni sulisitsisut imaluunniit suleqatigiit iluanni nikanarsaalluni tiinganiartarnerit partiit tamarmiusut akerleraat. Soorunalimi Siumuminngaanniit taamatut kinguaassiuutitigut kannguttaattuliortarsimanerit akuersaarsinnaanngilluinnarpagut. Tamannalu aamma uagut nammineq partiitsinni nalaatereernikuugatsigu, iliuuseqarfiginikuuarput soorlu nittartakkatsinni takuneqarsinnaavoq tassunga tunngatillugu aamma politikkeqarpugut. Partiillu tallimaasut isumaqatigiittumik oqariartuuteqarput suliffeqarfissuarni aammalu namminersortuni malittarisassat ersarissut pigineqartariaqartut. Tassami malittarisassat ersarittut pitsaasut piusariaqarput. Ila akuersaanngilarput pissuseq taamaattoq. Taamaammat ilaatigut makkua maalaarfissat immaqa isertuussat whistleblowerinik taaneqartartut taakkua sakkortusartariaqarpagut. Kanngutsaatsuliorfigineqarnikut allatulluunniit ajortumik pineqarnikut ittumininngaanniit taakkua maalaarsinnaasariaqarput aamma kinguneqartitsisumik. Suliffeqarfinnilu suugaluartuni taamatut pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu inatsisitigut malittarisassani aaqqissuusseqqittoqartariaqartoq politikerit kaammattuipput. Suna tamaviat qulaaniit aalajangersorniarsaassuarput taamaattorli inuit illersugaanera taanna maannakkut pioreertoq inatsisitigut. Tassa taannaavoq sakkussarisuaannarpoq annerpaaq. Taannalu aamma atorlugu suliffeqarfiit namminneerlutik aaqqissuussisinnaapput sulisutik illersorlugit. Taassuminngalu suli kaammattornerunissaa suli qaammarsaajuarnissaq taanna eqqarsaatigalugu immaqa aningaasarpassuarnik atuinngikkaluarluni kisianni inuiaqatigiinni taanna pisoq avaanngunartoq kikkut tamarmik ilinniarfigisariaqaraat. Taamaammat inuiaqatigiinni suliffeqarfinni suugaluartunilluunniit una aaqqissuusseqqinneq atorneqartariaqarpoq pisortat ingerlataa kisima aallaaviginngikkaluarlugit tassani inatsisitigut malittarisassaqarnissaa ersarissumik aammalu qanoq iliortoqartarnissaa arlaatigut pisoqartillugu. KNI-mi pisortaanerusimasoq arnanut arfinilinnut nikanarsaalluni tiinganiartarsimasutut qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni Eqqartuussiveqarfik Qeqqani aprilip 19-ianni eqqartuunneqarpoq. Tamannalu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut unnerluussisussaatitaasut assigalugit nammineerluni ingerlateqqippaa. Taavalu allarluinnarmut maanna saassaagut. Frankrigimi præsidentimut qinersineq pillugu maanna nutaarsiassiissagatta. Emmanuel Macron Frankrigimi præsidentiuinnassaaq. Frankrigimimi ippassaq sapaammi præsidentimut qinersisoqarnerani Macron 58,55 procentinik taaguunneqarpoq. Ajugaaniinilu paasereerlugu ima qujassuteqarpoq. Merci, chers amis. Ikinngutit, nunaqqatit maani Parisimiittut aamma sumikkaluartutiluunniit qujanaq. Ukiut tallimat allannguiffiusut nuannaarfiullutillu pikkunartorsiorfiusimasut pereersullu ullumikkut aprilip 24-ani 2022-mi amerlanerussuteqartut tatigaluta qinersisimapput. Taamaalilluni ukiuni tallimani tulliuttuni præsidentioqqissaanga. Macronip unammillertaa talerperliuniaq Marine Le Pen qinersisartut 41,45 procentiinik taaguunneqarluni qinersinermi ajorsarpoq. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Ukiuni kingullerni Kalaallit Nunaat soqutigineqaleraluttuinnarpoq, taama oqartoqartuartarpoq. Filmillu nangeqattaartuliat aamma piviusulersaarutit nunarput pillugu saqqummertut imaaginnavipput. Kingullertut piviusulersaarut DR-ip suliaa Historien om Grønland og Danmark, tassa Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuassartaat, ippassaq takuteqqaarneqarpoq. Suinnaannik Grønlands forsvundne børn. Historien om Aatsaat uteqqissavara. Aallartiartooratsigu. Tassa nunatsinnut pisunut uteqqeriarutta. Ukiuni kingullerni Kalaallit Nunaat soqutigineqaleraluttuinnarpoq, taama oqartoqartuartarpoq. Filmillu nangeqattaartuliat aamma piviusulersaarutit nunarput pillugu saqqummertut imaaginnavipput. Kingullertut piviusulersaarut DR-ip suliaa Historien om Grønland og Danmark, tassa Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuassartaat, ippassaq takuteqqaarneqarpoq. Nunatta isiginnaagassiani assigiinngitsuni saqqumilaartinneqarnera nunarput pillugu ilisimasaqarnerulernermik kinguneqassasoq oqaluttuarisaaneq pillugu ilisimatuup oqaatigaa. Suinnaannik Grønlands forsvundne børn. Historien om Grønland og Danmark, Byen, hvor børn forsvinder, Borgen, Thin Ice, Against the Ice, Tumu, allallu pillugit isiginnaagassiat piviusut pisuusaartitallu ukiuni kingullerni saqqummillattaapput. Taamaalilluni aamma nunatsinni pissutsit annertunerusumik paasineqariartussappat taamaalillutik. Daniel Thorleifsen oqaluttuarisaaneq pillugu ilisimatuujuvoq. Aamma isiginnaagassiami piviusulersaarummi Historien om Grønland og Danmarkimi peqataalluni. Taassuma nunatta saqqumilaartinneqarnera assigiinngitsunik peqquteqarsoraa. Oqaluttuarisaanerlu ilaatigut pillugu saqqumilaartitsineq iluaqutissartaqassasoq qularinngilaa. Tassa nunarput pillugu qallunaat ilisimasaat annertoorsuunngillat. Taamaammat taamatut saqqumilaartinneqarnera soorunami nunatsinni annertunerusumik paasinerulernissamut aamma kinguneqartussaasoq qularutissaanngilaq. Ilisimasallu annertunerulerpata paaseqatigiinnerunermik kinguneqarsinnaanera Daniel Thorleifsenip qularinngilaa. Tassa paaseqatigiinneq anguniarneqassappat soorunami aamma nunatsinnut tunngasut paasisat annertunerusumik aamma tassuuna saqqummissapput. Massakkut immaqa tusatsiakkat tunaartaralugit oqallinneq ingerlattarpaat soorlu qallunaat isiginnittarnera kalaallinut aamma tusatsiakkat aqqutigalugit immaqa pineqartarput amerlasuutigut. Kisianni massakkut immikkut takussutissalinnik taamatut suliaqartoqarnera isumaqarpunga paasinninnerulernermut aamma kinguneqassasoq. Med historie. Inuuniartoqarpoq maqaasaqaaq. Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuassartaat pillugu piviusulersaarutip Historien om Grønland og Danmark immikkoortuisa aappaat sapaatiuppat maajip aallaqqaataani aallakaatinneqassaaq. Qanoruumi ullumi takutitassagut taakkuupput: Silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiaq suliaq Nuan qalipagaliorneq KNR TV-kkut isiginnaarsinnaavat. Aqagu taamaalerpat Qanorooqaqqikkumaarpoq, tamannalu sioqqullugu nutaarsiassat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigisinnaavatit. Unnussiorluarisi.